Иртнӗ ҫул республикӑра тинех демографи лару-тӑрӑвӗ лайӑхланнӑ. Ҫуралакансен йышӗ вилекенсенчен ытларах пулнӑ. Ҫавна май ача садӗнчи черетсем татах та вӑрӑмланса каймаҫҫӗ-и? Влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем ыйтӑва тӗпрен татса пама шантараҫҫӗ. Шанӑҫ тӳрре тухӗ-ши? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Ҫӗрпӳ районӗнче паян пине яхӑн пепке ача садне черетре тӑрать. Иртнӗ ҫул ҫеҫ пилӗкҫӗре яхӑн ҫӗнӗ кайӑк килнӗ. Виҫӗ ҫултан аслӑрах мӗнпур пепкене вара шкул умӗнхи пӗлӳпе тивӗҫтерме май килнӗ. Ну, паянхи кун Ҫӗрпӳ районӗнче пирӗн 14 ача сачӗ, тепӗрне вӗсенчен улттӑшӗ хулара. Юлашки икӗ ҫул хушшинче кӑна эпир пӗр ача сачӗ хута ятӑмӑр, вӑл 240 вырӑнлӑ ача сачӗ ӗнтӗ. Унта тепӗр 50 ача валли хушса уплотнять туса тепӗр тепӗр 50 ача валли вырӑн туса пама май килчӗ. Юмах ача садӗнче пӗчӗкскерсене аталанма мӗнпур май ҫителӗклӗ. Техника тӗлӗшӗнчен ҫеҫ мар, ӗҫлеме, мӗнпур ҫӗнӗлӗхе ӑша хывма хатӗр ҫамрӑк специалистсем те пур. Ҫӗнӗ кадрсене ӗҫе явӑҫтарас тӗллевпе районта ятарлӑ программа ӗҫлет. Вӗсене пӗр ҫамрӑк воспитательсем вӗренсе пӗтерсе, институт пӗтерсе килсенех района окладне икӗ хут ӳстерсе паратпӑр, икӗ хут нумайрах оклад илеҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа вӗсем пирӗн черетре тӑраҫ. Вӗсене пӗр вот пӗлтӗр кӑна ултӑ ҫамрӑк специалиста эпир хваттерсем патӑмӑр. Кунта инҫе мар опытный поселенинче вӑл Госжилфонд хваттерӗсем те пӗринте пӗрне. Александра Егорова ача садне ӗҫлеме вырнаҫсан чылай йывӑрлӑха татса панӑ. Хваттерлӗ пулнӑ, хӗрӗ ача садне ҫӳреме пуҫланӑ. Ҫамрӑк специалистсем юмах ача садӗнче татах пур. Авӑн уйӑхӗнче тӑватӑ ҫамрӑк специалистсене компьютерсем пачӗҫ. Эп ҫав компьютерпа хавхалансах ӗҫлетӗп. Ачасем валли тӗрлӗрен вӑйӑсем тӑватӑп. Ҫав вӑйӑсене эпир интерактивный комнатӑра вӗренетпӗр, пӑхатпӑр, ӗҫлетпӗр. Ҫӗрпӳ районӗнче кӑҫал тепӗр ача сачӗ хута каймалла. Ӑна ҫӗртмен пӗрремӗшӗччен туса пӗтермелле. Апакасси, Сӑнав, Михайловка ял тӑрӑхӗсенчи шкулсенче тепӗр виҫӗ ушкӑн уҫӗҫ. Ҫапла майпа кӑҫал ача садӗнчи черетсене пуҫӗпех пӗтересшӗн. Анчах ӗҫ кунпа вӗҫленмӗ-ха. Шкул умӗнхи пӗлӳ паракан кивӗ ҫуртсене юсасшӑн. Ача сачӗсем ҫӗклес енӗпе йышӑннӑ программа республикӑра ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Пӗлтӗр 13 ҫӗнӗ ҫурт тунӑ. Иртнӗ ҫул ҫак тӗллевпе бюджетран 800 ытла миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Кӑҫал чылай ытларах – 1 миллиард та 400 миллион. Тӗллевӗсем тата пысӑк-ха ӗнтӗ. Вунтӑваттӑмӗш ҫулта 14 ача сачӗ ҫӗнӗрен туса пурнӑҫа кӗртесшӗн. Ку пире ку программӑна пурнӑҫлама майсем пур, мӗншӗн тесессӗн виҫӗ ҫултан аслӑ ачасене эпир паян ача сачӗсемпе тивӗҫтернӗ. Малашне тӗллев лартатпӑр ӗнтӗ ҫулталӑк ҫурран аслӑ ачасене ача сачӗсемпе тивӗҫтересси пирки. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов.